Make I take una around the work small because space no too dey wey we fit see from there show am to our video, make dem see am. Okay. So our viewer, any our client wey you give work, we must come monitor the work. That's why I dey here. Una no get shaky for our client. When I tell una say, see the amount wey I want to do am, and real, give them. We must come monitor the job. That's why I dey here. So, and e don through with the work. Say three bedroom and room and parlour self contain. My people, my people, una good morning, good afternoon, una good evening. Today na 29 of October 2024. For today, I dey for location. Location wey I dey, I come monitor installation of aluminium long span roofing sheet. One of our viewer from Edo Talk Show give Oga Aluminium Man make e do for us na come monitor for today. In front of me na the aluminium man wey do the job, na him be this. Oga, good afternoon. My people, una good afternoon. Make I talk to you so, my name na Saboyan. What about your name? My name na Kelly Osemege, wey una know as God Send Aluminium. So why I dey na the work wey one of our viewer give na come monitor for today, aluminium long span installation. So you go dey take me dey round the work whether you don finish am or you still dey on it. Before you dey take me dey round the work, Oga Aluminium Man, wetin go let our viewer wey dey patronize you through this our channel, particularly the one wey give this job? First of all, I go first thank the one wey give me the job. I say e go do well because e watch our platform. So e come deem am feel say okay, e wan still call me, make I come do e work. Say God go bless am. And I still watch, I still thank all our viewers wey be say e dey watch us through this channel. I say God go bless all of una. With the time wey be say una take dey watch us, God go bless una in Jesus' name. Amen. So our viewer, before you give any of our client work, you have to call our number. Our number dey on top of this video. Na him still do the wooden work. So we go start for wooden work. Oga Aluminium Man, the four type of wood wey enter this house, the number and each one amount wey dey sell one. Okay, my people, I greet una. Una know say na four type of wood na we dey normally dey use for our roofing. So the first na be the 3 by 4. So the 3 by 4 wey enter this house na 35 pieces. So na e enter. So while the 2 by 4 wey dey, wey enter the house, that one na 160 pieces na e enter. Then while the 2 by 3 wey enter, that one na still 160 pieces. Then while the 2 by 2 wey dey, that one na 220 pieces na e enter the house, my people. Na well done. The price. And the price wey e dey, you know, that 3 by 4 wey e dey, that one, we buy that one for 4,500. Then while the 2 by 4 wey e dey, we buy that one for 2,800. Then while the 2 by 3 wey e dey, we buy that one for 2,500. Then the 2 by 2, we buy that one for 1,600. Na so we take buy am, my people. Okay. How many bag of nail enter, Oga? Okay, for the bag of nail wey enter, na three bag of nail na e enter. You na see the wood be like say e reduce small because the house, e no see two, e no reach two flats finish. E come be three bedroom and room and parlour self-contained for the back. So normally na two room and parlour self-contained na dey mostly dey dey two flats. You know, we see three bedroom for front, we come see room and parlour self-contained and another room and parlour self-contained. Na dey, but this one come get only one for the back. Back. So na so e be, my How many bag of nail come enter like that? Na three bag of nail na we use. Each bag of nail na how much, Oga? Each bag of nail we buy am for 30,000 naira. Okay. What of agbagri? Agbagri wey e dey, that one na one bundle na we use. How much for a bundle? A bundle na 7,000 naira. Okay, 7,000 naira for a bundle. For a bundle. Okay. The key post, Oga, how many you put am? Okay, for the key post na long span, na 14 key post na we put am. Okay, 14. Exactly. Okay, your labour for the wooden work na how much, Oga? Okay, my labour for the wooden work na 250,000. Na we take do am. 250,000. Like how many days take una wanna take do the wooden work? Okay, for my work, you know say my work no dey too much dey take time because definitely I dey put, I know I get people, we dey work like team. You understand? So like this work, so na one day na we just take do the roofing work. For the wooden one, so na one day na we just take do. As we come here, we just start am in the morning, then in the evening we close, we still enter another one. So na so we just take do this wooden work. Okay, that is for the wooden work. Exactly. Okay, we'll go to the long span. The gauge, Oga. Okay, the gauge for the long span na 4.5 gauge. 0 0.45. 0.45. Na im be the highest gauge. Definitely no be just be the highest grade for aluminium, but na it be the highest grade wey we dey normally dey use for this low span roofing. So other one dey wey be 5-5. That 5-5 we dey normally dey use that one for that Metcopo roofing. You understand? But for this low span, na this 0.45 na be the most gauge wey be say e good wey we dey use put. E no get issue. Okay, this 0.45. Exactly. E no get issue. At all. What of stone enter gbew? E no go dey leak? They said definitely person no your come your dey throw stone on top of house. Okay. You know, e still get the kind of stone wey be say e go enter, e go your burst am, but e still get some wey be say all those small small one wey be say e no go see do am anything. So na so e be. Okay, as e be like this so, but issue no go dey say e leak package. No, no, issue no dey. Issue no dey. So if any issue, you know, see this na that nail hole. So if we just still put the gum, e go stop. Okay. So issue no dey say maybe e go come dey leak, e no go come let solve or all those things. So e no dey like that. Na foreign be this? Yes, the aluminium na imported, the import am come. Okay, this one na foreign. Exactly. This one no be like the one wey after 6 or 7 months e go come turn to white. No, no. Black go come turn to white. No, no, no. Okay, no. Why all that one be like that, Oga? I see the talk and say now it depends on the company. You know say as we dey this Benin here now, we get many companies wey be say Okay, wey dey for Benin. Wey dey for Benin, wey be say they sell this aluminium low span, even those that's coated. So definitely we know the one wey be say e good for us, wey we go fit use for our customer, wey be say if we use am, we still get rest of mind, we no go get issue. Okay. You understand how we dey? Those one, we know say some dey wey be say they make their own for Benin here. Okay. You understand? So we no dey mostly dey patronize all those ones. So na the one wey be say we know say na oyibo do am come, the material dey original. So na that one na we dey buy. Okay, if you tell our viewer the total square meter wey enter for this long span. The square meter wey enter the long span na 480 square meter. 480 square meter. 1 square meter na how much? Okay, a square meter for this 0.45 na 9,000 naira. 9,000 naira per meter. Before na how much? Okay. Before when they do am that time. Before when we dey do am that time, you know, that time we dey buy a square meter for 3,000, 3,500, 3,600. That time wey be say we dey buy. That one na even when I dey talk now, na even early last year. Early last year. Early last year na I dey talk so, but when this our new government enter, so everything just skyrocket, everything just go up once. So na the way we still see am be that o. 9,000. That this one come cost pass stone coated. Exactly. How much for stone coated, Oga? A stone coated now na that one na 6,900. This one come, 9,000 times the total square meter wey enter here. Times that 480 square meter. Wait, that mean na big money be that. No be small. Okay, like the accessory wey enter. Okay, that accessories wey we use na 70,000. Okay, 70,000. Exactly. The total square meter wey you talk just now, both the cladding join. Everything, both the ridge, that is those ridge wey dey. Okay, the ridge. The one wey follow all this corner and everything, everything. Na just total because all of them are aluminium, so na all of them are total together. Wey be just be that 480 square meter. Like how many days take una wan stay run? Okay, for the aluminium work, for the roofing wey e dey, that aluminium roofing, we still do that one for 1 day. Okay, 1 day. Exactly. Like your labour wey enter, Oga? Okay, for that aluminium, I do the labour for 120,000. 120,000. Both the wood and the aluminium, you tell our viewer the total, everything wey enter this three bedroom and room and parlour self con. Okay, money wey enter this three bedroom and room and parlour self con, both the wood and the aluminium, labour, transport, everything, everything, na 5.9. Okay, 5.9. Exactly. Before you call your number, our people wey dey follow us, our website link e dey on top of this video. Oga, call your phone number. Okay, my number remain the same, wey be 080 94 33 63 30. Another number dey? Another one still dey wey be 081 2115 0612. Okay. My people, I greet una for the time wey you dey watch this video. So make I take una around the work small because space not too dey wey we fit see from there show to our video, make dem see am. Okay. So our viewer, any our clients wey you give work, we must come monitor the work. That's why I dey here. We no get shaky for our client. When I tell una say, see the amount wey I want to do am, and real. Give them, we must come monitor the job. That's why I dey here. So, and e don true with the work. Say three bedroom and room and parlour self contain. My people, I greet una for the time wey una take dey watch this video.